L'Espagne est en train de fermer des plages à cause de ce petit dragon miniature et je t'explique pourquoi. Il a l'air plutôt mignon comme ça, mais il est plus dangereux qu'il en a l'air. Et ça, à cause d'un super pouvoir plutôt stylé. Voici le Glaucus atlanticus et sa particularité, c'est de stocker le venin des méduses qu'il mange. Il fait partie des nudibranches, cette famille de limaces de mer assez cool, et il se nourrit de méduses et d'hydrozoaires, comme la physalie, dont la piqûre est extrêmement douloureuse pour l'humain. Mais pour le Glaucus atlanticus, qu'on appelle aussi le dragon bleu, c'est simplement un déjeuner appétissant. Une fois qu'il a mangé, il stocke le venin dans son organisme et peut s'en resservir pour se défendre. C'est pour cette raison que l'Espagne interdit la baignade sur ses plages ces derniers jours, après en avoir repéré. Cette petite merveille de 4 cm est un concentré de méduses, et son contact provoque de graves réactions. Selon toi, quel est l'animal le plus venimeux sur notre planète ?